Hai, etika saat batuk itu ada loh. Yuk simak video aku kali ini. Etika saat batuk sudah ada sebelum adanya virus corona ya. Untuk kali ini aku mau beritahu kalian bagaimana cara atau etika saat batuk dengan benar. Yang harus kita lakukan, yang pertama, jauhkan wajah kita ketika akan batuk. Yang kedua, menutup mulut dan hidung dengan tisu seperti ini. Segera buang tisu ke tempat sampah yang tertutup. Bila perlu, bungkus tisu dengan menggunakan plastik sebelum dibuang. Jika belum sempat mengambil tisu, bisa dilakukan dengan cara arahkan hidung dan mulut Anda ke bagian lengan atas baju Anda saat batuk. Misalnya seperti ini. Bisa juga digunakan dengan cara memakai masker seperti ini. Ketiga, cuci tangan dengan sabun atau gunakan pembersih tangan dengan berbahan dasar alkohol untuk membersihkan telapak tangan. Kemudian kesalahan saat batuk yang sering kita lakukan dan perlu kita hindari. Yang pertama, tidak menutup mulut saat batuk. Yang kedua, menutup mulut dengan telapak tangan seperti ini. Itu tidak boleh. Ketiga, tidak mencuci tangan dengan sabun atau cairan pembersih tangan yang berbahan dasar alkohol untuk membersihkan telapak tangan. Nah, itu tadi kesalahan yang sering kita lakukan saat kita batuk. Jangan diulangi lagi ya. Dan jangan anggap sepele. Etika batuk yang tepat dapat mencegah penularan penyakit sekaligus mencegah penularan wabah penyakit. Ketika gejala batuk yang tak kunjung sembuh, sebaiknya segera konsultasikan ke dokter. Terima kasih sudah klik video ini. Jangan lupa etika saat batuk dipakai dan semoga bermanfaat. Bye bye.